Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, moi aji etu sub jail DC court olop etu Dillai ke jala rasta te. To tate etu sub jail laga thik opposite olop sub jail par kurna right side te ase. Etu apni khan dikhi jabo. Aro moi tai khan laga etu dukan la naam nohoile bi contact number khan bi sob description te di kena rakhi dibo. Etu tu apni khan confuse khabole nai. Hoile bi etu moi video kile bana ase koile sabi. Nagaland te scooty, bike, aru ki ki tu eman bishi ase, hoile bi battery laga, EV laga tu nai, nai. Apni khan sob jani ase. To etu moi laga osor te apni khan dikhi ase. Bishi dekhabo, bishi ase. Aste aste kurna dekhabo. Hoile bi etu battery laga ase, mane charge kurna. To sabi, moi khan ek mohina te, ini kobi na, normal cholaile bi petrol kiman jai jai. Scooty te hoile bi ini kamti kamti hoile bi kobi na. Apni ini khata khata school, khali school duty karne hoile bi 3-4 thousand tu jai jai. Kamti, etu bi sobse kamti koi ase de moi, ek mohina te. To apni khan bishi hoile bi 300, 400 ek mohina aram se cholabo paribo. Etu electric para charge kura time te. To eneka ahi ase, aro price bi bishi reasonable ase, aro Nagaland te eneka manu eneka moi khan karne bhabi kena eneka ani dia to bishi khushi la kotha. To koa nishina, location bi piche te moi bahar te last te, etu to last te apni khan ke dekhabo de, etu eneka location ase koi kena video te bi apni khan ke dekhai dibo. Hoile bi moi to etu electric la to moi bi eman idea to nai. Etu karne malik ke kobo, to malik para ekta ekta kurna kinika ase, ki ase, ki model ase, etu apni khan ke ekta ekta kurna dekhai kena jabo. To etu first hoile bi aro last te moi ahi kena log koribo. Hello everyone, etu toh moikhan la, like, top variant model ase scooty la. To etu la scooty la naam toh Nebo ase na, aro etu toh lithium battery para run kuri ase, aro etu la price toh ase like 1,25,000 ena kurna. Etu la range toh fully charge howa piche te etu la range toh ase 100 kilometer ena kurna. Tai laga etu scooty te feature ekta bhal ase koa toh central locking ase, apni gari la chabi nishina etu para lock kuribo paribo, on off kuribo paribo, aro ini start bi kuribo paribo jabo. Aro yate saile toh ki ase, gear bi ase, like 1, 2, 3 gari la nishina ase, 1 te toh like most powerful ase, 3 toh speedest ase, ena kurna lagile toh reverse gear bi ase. Aro ena kurna etu toh digital ase, ena kurna etu yate light khan la toh ase, ena kurna tate dipper khan, left right signal, aro etu emergency signal bi ase, yate horn bi ase, ena kurna etu toh ase moikhan la like top variant, etu premium model toh ase, aro etu la bi same price ase, 1 lakh 25, aro etu la bi range 100 kilometer ase, ena kurna etu six battery ase, hoile etu toh graphene battery para chole, to etu toh like lithium se bi more powerful ase. Aro etu la bi same ase, like smart key ase, central locking khan ase, ena kurna gear bi ase, reverse gear khan bi ase, aro ki ase, DRL khan sob thakibo, aro brake khan bi scooty khan nishina hi ase. Aro etu duita toh moikhan la top variant ase, 1 lakh 25 la. Acha, etu white color aro etu same ase na? Hoi, red color. Etu same ase. Aro etu toh moikhan la base model ase. Etu la price toh ase 1 lakh. Aro fully charge kurise koile toh etu la range toh ase 60 to 70 kilometers. Aro etu bi graphene battery para hi chole. Aro yate toh, yate bi gear ase, reverse gear ase, light khan ase, aro central lock pabo apni chabi te. Chabi toh etu ase. To apni khan chabi nathaki na bi start kuribo paribo, lock khan kuribo paribo. Aro etu tinta ase moikhan la etia ki ase, yate office te rakha toh alag khan toh warehouse te rakhi na ase. Etu aro etu toh same. Hoi, same ase, same segment ase, color varieties khan pabo. Color alag ase. Hoi. Etu aro etu, hoi. Same ase, color alag ase. Hoi. Aro etu? Etu aro utu toh same ase. Etu 1,25,000 top variant toh ase. First moi dikha ase na, hoi. Nebo koi na na? Hoi. Etu aro etu toh same ase. Hoi. To? Aro etu toh base model toh ase moikhan la. Dengus Plus ase etu la naam toh. Acha, Dengus Plus na? Hoi. Aro utu toh Nebo Plus ase. Nebo Plus. Oh, acha, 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 bujishu, bujishu, bujishu. Moikhan la base model la naam toh ki ase, Dengus ase, Dengus Plus. Acha. Aro etu laga range tu kiman chan hobo? Etu la range to fully charge kura piche te, etu la range to ase 60 to 70 kilometer. 60 to 70. Acha. To asol to kobo gole moikhan 60 to 70 ek din din kot jabo na? Hoi, 60 to 70 birai bi na birai aro. Bishi ase etu. Hoi. Acha, to koa nishina scooty tu iman ase, etu tu tai khan asol tu inauguration bi kura nai. To Monday, date Monday te inauguration hobo. To etu piche te hi tai khan sell out kura start hoi jabo. Hoile bi tai khan etu tu ini showcase karne ana enika he ase. Na bika tu bikabo, hoile bi ini first apun khan ke video banai kena apun khan ke bi advertise kuribo, plus showroom opening kura piche te hi saman tu anibo tu na. Etu karne moi, ini moi laga biswas tu apun khan tu kinika brother para explain kuri dise, to sob mon te rakhi loise koi kena biswas kuri ase. Aro sabi na, moi age te bi koi dise, hoile bi koa nishina moi khan ajikali tu petrol la dam bi iman bhari ase. Ki ki te hoile bi sob kiba hoi ase. Enika etu khan ahi sabi na, moi age te bi koa nishina kiman profit hobo. Aro mainly student khan karne. Student karne bishi bhal saman ahi kena ase de. Etu tu Nagaland te apun khan bi jani ase, enika tu ahi bole bi nohoi. Aro tai khan bi piche te aro upgrade kuri kena kinika kinika hoile bi moi khan enika tai khan laga scooty cholai di kena tai khan ke support kurise koile tu aro tai khan bi upgrade bi kuri dibo. Ki ki side te hoile bi koa na. To enika kurina moi khan tai khan laga scooty cholai kena environment bi bachabo aro plus tai khan ke bi support kuribo, moi khan bi profit pabo. Khali tai khan nohoi kena enika kurina ki logote jabo koi kena apun khan ke janai di ase. To aro last te apun khan hudibole ase, etu tu paka. EMI te pabo na nai, etu hudibole ase de, etu karne moi koi di ase ki tai khan etu EMI laga bi kagos khan ki ki ready kuri ase koise. To tai khan etu ready kura piche te moi apun khan ke update di dibo. To EMI bi piche te to pabole shuru hoi jabo, etu karne etu bi chinta nakuribi. Hoile bi etia tak tu apun khan EMI te tu napabo koi kena etu bi janai di ase. To aji moi la video tu eti para hi end kuri lobo. Aro moi tai khan inauguration kura din te bi ahibo, aro plus tai khan dusra stock ana piche te bi ahi kena apun khan ke update dibo koi kena etu bi janai di ase. To aji moi la video tu eti para end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi, aro moi la next video te log kuribo de. Bye bye.